closed, बंद, बंद, open, खुल, खुल, inside, अंदर, अंदर, outside, नेब्र, नेब्र, old, prone, prone, new, no, no, your, chon, chon, mine, myon, myon, his, demisund, demisund. His can also be humisund, humisund. More, bey, bey. Wrong, गलत, गलत. Right, सही, सही. Simple, साद, साद. Difficult, मुश्किल, मुश्किल. Dry, hook, hook. Wet, odur, odur. Bent, hole, hole. Light, हल्क, हल्क. Heavy, वजनदार, वजनदार. Opposite, वुल्ट, वुल्ट. Wounded, जख्मी, जख्मी. Good, रुत, रुत और असल, असल. Bad, खराब, खराब. Sweet, मधुर, मधुर. Salty, नमकीन, नमकीन. Soft, नरम, नरम. Hard, सख्त, सख्त. Feather, पंख, पंख. Leaf, पत्र, पत्र. Hair, वाल, वाल.